Yes, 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 yes. Calm down, calm down. Thank you for coming around. There is a video you need to watch now. You need to watch this video now. After watching it, drop your suggestion in the comment section. I will be back. Okay? All right, all right. Don't forget to share. It's very important. Share, share, watch, keep sharing. See you soon. See you soon. You go fit pay girl 100K for one night knacking? I dey mad? Eh? I carry 100K give woman. Continue. For one night. I go just, I come out. God forgive me because wetin I wan talk now, e fit cause problem. No, talk am, dey free now. In fact, any girl wey I give 100K, I don pay you house rent o. Jesus. I dey pack inside there go stay o. Ah, no, leave joke o. I don pack in there go stay o because you know wetin be 100K? I remember when I dey packing, I dey packing with everything wey dem dey use live for house, center rug, chair, bed. My generator go dey outside. If I wan on gen, I go cut on am, go back there. I no fit. You know wetin? If I carry 100K enter all these normal olosho quarters, 500 per new. I fit do so tey I win polo and cap. Jesus! You know wetin say you go do so tey if you dey come, they go dey shout your name like Peter Obi, Kererenke, Obi, Kererenke. That one no be Kererenke, they go shout Oga Nicky Kererenke, Nicky Kererenke. Oh boy, you know wetin be 100K? You dey breathe. 100K for quarters. Nobody know LP. Ta. LP dey learn work. You dey learn work with 100K for quarters. Yeah. So now, wetin wey be say if girl give you now, you fit just transfer 100K give am? No style o. You sure? No style. Nothing you fit give me, even snake in the monkey shadow. Yes na. Snake in the monkey shadow. Ah, nothing o. Even if you like, lick my ear. You know why I no fit transfer money give you 100K? Insufficient fund no go even gree me. Jesus.